horas marihita namar marangi poparan no puta raja silahi sabungan siwalu turpuk namar hojahat tu silalahina bolak songon na somal hita di kantor sekretariat tahun na taulahon sisa halisa minggu taringot dia ka paradaton tarlumobi ma di ulaun ujuk adong do prosesi pasahat titim maraku atar songo dia do sasitonga asa dinggan ulauni jala sikop mardalan ditiki na pasahaton titim maraku tutulang ni hela ala ni asa takas mata pai hutihut panorangion ni amata bidang adat mangalehon panorangiot tuhita asa partikianon upasahatami ma tua mata si tua insinyur RC Haloho boru ni rajai boru siagian opu deben partikianon upasahatami ma tu ketua bidang adat nami mau lihat ma horas marihita peparane putara ja silai sabungan sewalu turpuk nawar hojaku silalahina bolak obar tu materi na dipasak di amata prolog rekin ima prosesi pasahat titim marakub adorang sosahat tita tu prosesi pasahat to titim marakub adong do dinggan patorangon nami jolo saotik ima taringot titim marakub ate jalo sebut dia do akka pajuun na hobar tu si dihamu amanami jelas melalui dokon pasahat titim marakub ngatur taboto berarti naso mangalap boruni tulang takas ate ya. Naso mangalap boruni tulang takas. Nah di pasahat titim marakub pun asa sisada boru resida sisada boru dihamu amanami adong sipata nama dokon imana toras di boru mulion madokon tu tulang ni helau ni dokon hahadoli inna adong nama dokon tulang ni helau anggidoli inna sasitong na molo anggidoli do hahadoli na adong do rurutan na di tarobo marang di permudah ronate ale molo di si holan sesati do inon ima namar perdumuan tu ulauni doi alena sumat alanido na dinggan pajo disi dangido molo na torasni burumuli majo hahapar hudul tu ima tulang ni hela ida te hahapar hudul soni nang sebaliknya tulang ni hela majo anggi parhudul tu ima natoras ni borumuli adong sipata madokon apara urusan damai alena tikos si tongna haha parhudul dot anggi parhudul molo di siulauni alai khusus dari kita peparane putara ja silai sabungan siwalu turpuk kate namar hojaku silalahina bolak takas tona dio putta hita sisada luluarak sisada lulburu takas parhudul takas pejewon takas nang perjabaran itu kan itu tadi dio putta kan jala itu nata praktek kuna selelion nah molo dihita molodong memasa suara ujuk sonon boru natoras di boru muli ima kita dohot hahani parhudul marang tulang ni hela sama-sama peparan putara ja silai sabungan dan itu sikopataridau tado partuturut tainon sikopataridau tado parhaha maranggiot tainon di pajowon ditikina pasaton marakubi ate isarara molo natoras di borumuli
Siamarga peparani Lohoraja. Tulang ni panguli siapa parani Tuki Raja. Ditik kina pasahaton titi marakupon jelas peparani Lohoraja majoha parhudul tu peparani Tuki Raja. Alai sikon pataridau tadahu kita di parhaha maranggiota. Jadi dokonota ma dokonon di peparani Lohoraja mana dokonon nina toras di buru muriomba tu ima tulang ni helao dagino dihamu haha parhudul nami anggi partubu. Ido kan amangna haha parhudul anggi partubu. Songoninang sebaliknya tulang ni helaon dagino madokon manang majo nion na toras di borumulion dagino dihamu anggi parhudul nami haha partubu nami. Jadi kona ate songoninang sebaliknya teh dihitaka peparan putana tabe heto taboto. Jadi tarida adua tadi sol ale parjolo majolo tarokon posisi nasida targai posisi nasida di siulauni dihamu haha parhudul nami anggi partubu nami. Soalnya sebalik nan membentuk kutuson dan gitu dihamu anggi parhudul nami haha partubu nami. Ate ale molona suarung do hita. Oh misalnya mau hita pa Jepang tu peparan sapala tua taput na bolon. Misal sapala tua taput na dah boleh jadi masalah. Mau misalnya peparan di sapala tua taput na bolon. Dihamu haha parhudul nami anggi pada nami. Itu kan? Soalnya sebaliknya dihamu anggi parhudul nami haha pada nami. Molo to peparani sapala tua tepuk nabolon. Ase tak kasate taboto ate. Jadi perlu on ase tarida tong. Tarida partuturo di siulauni paria partuturo nang di parhaha maranggion. Ate amang ate. Ino na perlu si pasaton. Paduahon. Ditik kina pasato titimarakubi molo sinabotido nari pasal ibagasan amplop ina tu ina unang ina pasatu tuama kurang elegan sina ina tu ina alai molo tanggo do tu takasan nasoniagatan amaima langsung pangidoan dangido jalan nunga taulahon naselelio dang tapiakut di bijay ima tanggo do tu takasan ale langsung tu amai tangan langsung di jalo dang tapiakun ipiakun di bijay omma on ya boy songoni boy ale molo di hita dah udah kodah dang ta atoi akka marga sing dihita peparando putta raja silesa bukan solo turpuk nama rahojako silalahina bolak naung taulahon na selengon langsung do dihatahon disomba tanggo-tanggo na godang dihatahon so simbol dihatanggo ni pertuturon dungi jalo ipiakon ipasang mese diso di pasatami tua takasan na sonigatan simbol ni hatanggo ni asa takas pertuturot ta sian on hujulan narion ima kan ijalo lo na sini mamiakon unak kita tapi aku di meja dengarong hira hasatan ase haro takas di jalo na bersangkutan imara na boy manabai akka sidohonon nalahu siudahonota si praktekonota ditikki na pasaton ima titimarakum sangat marsi pasangapan ate targai ta pasangapi na sida itepe ipasangapi kan itu tujuan ada tiate
marsi pasangapan, marsi haholongan. Alani tak coba majolo ate. Langsung tak praktekon di soman non apa satu titi maraku. Sianon apa satu, sianon nama jalo ate. Tak mulai majo, sian Raja Perhatani Parboru. Ya, seperti kira apa dong? Diamu Raja Pamurun nami Raja X nunga sikop di pasahat tamu sunya pang naupat dotuduan nang panadayon sonari sahat mahita pasahat titim maraku tutulang ni helanami alehanguma amang buru manggorahon sonari pasahat tamima patikiano tuhamu botima mau lihat Raja nami ida tututi kosna hami ma manggora huela nami tulang ni helanami alai molo makatahon dohot pasahato titi marakup tu hula-hula nami hamuma raja nami botima nauli raja di boru ulah kamuma di hamu hula nami raja on neng roma hami pamoromu dohot hula nami raja on pasahat titi marakup alani raja nami di bagasan uduk dohot seret niroha kami mangido mangelek di haradeon ni rajai butima raja nami suang songoni ma tuhamu horong hula-hula do tulang nami neng rohami raja pamuromu pasahat pinggan panganan di bagasan uduk do seren roha kami mangido mangelek di haradeon ni rajai butima raja nami amang pergosti nami araneng pasahat iti malaku mahami tutulang ni halanami baik kamu majo musik nah bagus sih dihamu kaha perhudul nami Raja S di hari nauli di bulan nadenggan di tau para sianon rodo rajani pamorota Raja Y pasahato sinamot nagok sobani adat sobani hukum nasida gudang doku jalo kami sinamot ni borutai dison kami anggi parhudulmu Raja S pasahat sinamot ni borutta molo songono penaboy pasahat kami tu kamu kahanang parhudul nami lasmaro kamuna majalo asa dohono mahata situa-tua jolo ditik-tik asa ditopa golang-golang pangaragutna tung songoni penaboy terpasahat kami amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna Tutu. dison hupasahat kami jabar juhut tanggo-tanggo nabulun songon simbol nasada parhudul kita di ulaun nihela dohok borut tahun jalalaus dison hupasahat kami tua takasan nasoniagatan asa mulai sadarion nagtakas may tatutu si sadaburu hamima pangitubu hamuma painodon buan hamuma nasida di tangyangmu anggiat marurak matutoru marbona tu gijang marating tu kabirang mardaka tu siamun jala marbulung ma tu gijang sahat nasida sarumah tua tupahon mata namar tua debata botima mauliate ma dihamu anggi parhudul nami Raja S nungari pasat tamu tuhami titin marakup sinamot ni borutai jabar juhud tuak takasan nasoniegatan sadarion nunga takas behita si sadaburu hamuma pangitubu hamima painudun asadahono masongon hata ni si tua-tua bulung na matapuk bulung ni si marlasuna nunga hujalo hami titin marakup dohono matutu hata pasu-pasuna hot pejabui hot margulang-gulang molo siap dia bere mangalak boru tong doi boru ditulang saat sahani solu saat tu botean birod dang di bulan
nunga sahat hujolo hami titin marakup sahat ma boru gabe tong madiramoti Tuhan butima mauliate Maulate madihamu ula nami rajai rajaon nung ngari pasatamu titim marakup ula nami raja X saunari pinasaha mamuse partikianon tu rajai butima Maulate mamang boru mangidotiki hami satokin asahu patamahami hahani parhudur nami butima nauli raja nami ulaon hamuma Mauliate ma amang buru dihamu haha parhudul nami ala naung saat titi maraku didok rohanami rahudul mahita dison oke gabi ma jala horas mulubuti dihahani parhudul nami mauliate ma selesai. Oke, jadi ultima sesi nomor 2 dihamu raja ni pemurun nami Raja Yei nungasikop di pasat tamu suina pangnaupat dua panadeyon sonari sahak mahita pasatit timarakup tutulang ni hela nami alai hamuma amang boru manggorahon sonari pasat tamu pasat tami partikianon tuhamu butima Mauliate ma raja nami iyo tutut kosna hami manggora hula nami tulang ni helamu alai kalau makataon do pasatu titi marakut tu hula nami hamuma raja nami butima mauliate nauli raja ni boru ulah kauma dihamu hula nami raja X neng Roma hami pamurumuna dohot hula nami raja S pasahat titi maraku alani raja nami di bagasan uduk do seret miroha kami mengilik biar dia muna raja nami budiman Suaksongoni nong kamu orang ni hula do tulang na neng Roma kami pamurumuna pasahat tingkat panganan di bagasan uduk do seret miroha kami mengilik dihara dia ni rajai budiman raja nami dia mau bermusik nami ala naik pesawat marak udah nami baik kamu kodang na obartus dihamu hahani parhudul nami Raja M di hari nauli di bulan nadenggan di tahun parasianon rodo raja ni pamuruta Raja N pasahat sinamok nagok sobban niadat sobban yuhum nasida godang dohu jalo hami sinamok ni borutai dison hami anggi parhudulmu rajau pasahat sinamot ni borutta molosongoni penabuhu pasahat tami tuhamu haha parhudul nami las marahamu majalo iya asa dohonom ma songo khatani situ tua joluni titi asa ditopa golang-golang pangarahu na otik susadia na pinasahat namion say gudang ma pinasuna disok pasahat tami jabar juhud songon simbol nasada parhudul hita diulau ni hela dohot borut tahun dison hupasahat tami tuak takasan naso niagatan asa takas partuturota mulai sadarion satu hari namangihut ami ma pangitubu hamuma painodun buan hamuma borut tahun di tangyangmu anggiat marurat marbona mardakka tusiamun marating tuhabirang marbulung tukijang sahat nasida saurmatua tupahon ni amata debata botima mauliate ma dihamu anggi parhudul nami Raja S nungari pasahat tamu tu hami titim marakup sinamok ni borutai jabar juhud tua takasan naso niagatan sadarion nunga takas behita si sadaboru hamuma pangitubu hamima painudun
Asada hono mas songon hata ni si tua-tua. Bulung nama tapuk bulung ni si marlasuna. Nunga hujalo hami titin marakup dohono matutu hata pasu-pasuna. Hot pe jabui hot margulang-gulang. Molo siat dia pe bere mangalak boru tong doi boru ni tulang. Sahat sahani solu sahat tubotean birodang ni bulan. Nunga sahat hujalo hami titin marakup. Sahat maburut tei gawe tong madiramoti Tuhan butima mauliate. Mauliate ma diamu ula-ula nami. Iya. Nunga pasahat kamu titin marakup ula-ula nami raja. Saunare pinasahat mamu seperti kianot raja butima mauliate. Mauliate ma amang boru magirotik ki hami satok kinasa upatama hami hahani parhubul nami butima. Nauli raja nami udah kamu. Mauliate amang boru dia muha parhubul nami ada nang sahat timarakup didok rohanami hudul mahita dison. Nauli. Nauli. Rapat main dari sini. Ya. Baik. Dihamu raja ni parburon nami raja on. Nunga tung sikop di pasahat tamu suhini apang naopat tuduan dohot panadayon. Saunari sahat mahita napasahat titim marakup tutulang ni helanami. Ala disoddo huberek kami tulang ni helanami. Boha amang buru ise mahita namang gorahon. Alay ang kuna pasahat to ni do namak katahon hami pe. Butima Mauliate ma raja nami. Hami ma namang gorah hula-hula nami tutulang ni helamu. Alay molo makatahon do pasahat to titip marakup tula-hula nami. Hamu ma raja nami. Butima. Nauli amang buru. Mana nama sih? Dihamu hula-hula nami raja on. Naing Roma hami pamuromu dot hula-hula nami raja on. Pasahat to titim marakup. Alani raja nami di bagasan kuduk dot seret ni rohan nami mangido mangelek haradion ni razai. Botima raja nami. Suang songoni tuhamu horong ni hula-hula dot tulang nami. Naing Roma hami rasani pamurunmu pasahat pinggap panganan di bagasan uduk do serep ni roha hami mangido mangelek di haredeon ni razai. Botima mauliate. Dihamu hahani parhudul nami Raja S. Diari nauli di bulan Nadenggan di tahun Parasyanon Rodo Raja ni Pamurwota Raja X pasahat na sinaman nagok soban yadat soban yuhum nasida gudang do hujalo hami sinamok ni burutai dison anggi parhudulmu Raja X pasahat sinamot buruta molosongonope naboy pasahat hami tuhamu hahani parhudul nami lasma rohamu majalo. Asado hono ma hatani si tua-tua. Jelo tinitip asani topa golang-golang pangarahu na. Otik sosadia na pinasahat namion. Say gudang ma pinasuna. Dison upasahat kami jabar juhud. Simbol sisada parhudul mahita diulaun ni hela do burtaun. Nawi. Dison pasahaton nami muse dua natonggi dua takasan nason yagatan asa takas ma pertuturota mulai sadarion satu hari namang ihut. Ya, matutu. Hami ma pangitubu hamuma painudun buan hamuma burut tahun di bagasan tangyangmu anggiat marurat dalam merbona merdak ketusiamun merat itu birang merbulung tu gijang sahat nasida sahur matua
tupahon ni amatta de bata butima mauliate Mauliate madihamu anggi parudul nami Raja X. Nungari basahat tamu tu hami titin merakup sinamo ni borutai. Jabbar juhud tuat takasan naso nigatan. Sadarion nunga takas behita si sadaboru. Hamuma pangitubu hamima painudun. Asadohono masongon hatani si tua-tua. Bulung nama tapuk bulung ni simar lasuna. Nunga hujalo hami titin merakup. Dohono matutu hata pasu-pasuna. Hot peja wi hot margulang-gulang. Molosia debe bere mangalak boru. Tong doi boru ni tulang. Sahat sahani solu. Sahat tubotean di rodang di bulan. Nunga sahat hujalo hami titin merakup. Saat ma berute gabe tong-tong ma diramati Tuhan botima mauliate. Tidak mau sih kan? Mauliate ma dihamu hula-hula nami razai razaon. Nunga di pasahat tamu titim marakup. Hula-hula nami razai razaon. Song-songoni ma dihamu razani hula-hula do tulang nami. Bohara zarami. Ang masahat tu razai tinggal panganan. Molo tungadong do pena sosahat radedo be hame lao pasahat tosa mauliate ma saunare pinasa ma praktikeno tuhamu razanan butima Mauliate ma dihamu amang guru nami liak kamu ma jolo tikki satok kitu hami amang guru asa hupatama hami jo hahani parhudul nami lauli razanani pulau kamu jadi songoni ma dihamu hahani parhudul nami rajaon ala nunga tung takas sahat titim marakup tuhamu hahani parhudul nami pangiduan nami nian asarap hudul mahita dison mengadupi perburuota rajaon butima mauliate Lalu siang tua. Nauli anggi parudul nami dos parhatta nabrak mahita disi butima mauliate. Mauliate ma hahani parhudul nami gabe majalah horas. Iya. Jadi songoni mah takas atau mengatakas prosesi perdalan ni pasato titi marakup di ulau nuju kate ngatakas tak praktekon jadi dangadong be hatara nama dokot dang buyau si koboy di pasato ron naik manian ya secara umur napatas akan abad tua mau aka porsini na tua mau dan porsini akan aposo ropeon ate dung pehaduan dung matua biak kana poson baru ma ima porsina ase abdol asa adong elegan sini siuloni patas hapatasan ate molosong ora kahita nama tuaon boy ma molosong ketuaon dang boy be alana posoro pe ona te jadi sori mate mau lihat ma sayang gia maon marparbue dihita sudi dangido manabba aka parminotata nungga ta praktekon dela nungga muse limbo hali do aka buku dengan mata parsia nyari anytime anywhere is much ready sikon mangara dihita ate amang ate mau lihat mari hita darong rasa syukur ate atong marhite-hite parsiajarat tadi bornginon dengan mamardalan akka paradaton taulahon akka paradaton ate pardalan di paradaton atong marsanga matuata marsanga putar raja silai sabungan marsanga mara kita paparanda putar raja silai sabungan selalu turpuk namar hojaka silalahina wulak horas mari kita horas